Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Puluhan pegawai aparatur sipil negara di lingkungan Pemko Banjarmasin terjaring razia nang digelar Satpol PP di kawasan Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Selasa 13 November 2018. Razia PNS karena berada di luar kantor wayah jam kerja nang dilakukan di depan kantor DPRD Kalimantan Selatan ini didapati sebagian kada bisa menunjukkan surat tugasnya, sehingga ngaran wan asal instansinya dicatat petugas. Puluhan pegawai aparatur sipil negara di lingkungan Pemko Banjarmasin terjaring razia nang digelar Satpol PP di kawasan Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Selasa 13 November 2018. Razia PNS karena berada di luar kantor wayah jam kerja nang dilakukan di depan kantor DPRD Kalimantan Selatan ini didapati sebagian kada bisa menunjukkan surat tugasnya, sehingga ngaran wan asal instansinya dicatat petugas. Kepala SMA Negeri 4 Banjarmasin Tumiran wayah ditakoni petugas mengaku mendapatkan perintah dari atasan untuk melakukan perjalanan dinas ke salah satu sekolah. Menurut Tumiran, wayahini surat perintah atau perjalanan dinas ini kebanyakan menggunakan WA atau telepon, kada dalam bentuk fisik lagi. Maksud saya surat atau anu, tapi surat izin. Undang memang. Undangannya sekarang, zaman sekarang WA, di telepon. Iya, iya. Surat lagi, Pak, ya? Sekarang begitu, ke Jakarta aja sekarang WA. Zamannya sekarang ini seperti itu. Iya. Iya. Oke. Komandan Regu 9 Satpol PP wan Damkar Banjarmasin, Abramsyah, wayah ditakoni Prima TV mamadahakan, razia PNS ini sebagai implementasi dari amanat Peraturan Pemerintah Nomor 53 Tahun 2010 tentang disiplin pegawai negeri, guna meningkatkan kinerja pemerintahan wan pelayanan kepada warga. Menurut Abramsyah, dari 42 pegawai nang terjaring, 12 urang memiliki surat tugas, wan sembilan urang nang kada memiliki surat tugas. Data pegawai nang terjaring razia akan diserahkan kepada Kasatpol PP wan Damkar Banjarmasin untuk diproses lebih lanjut. Ini ada giat untuk penertiban dan melaksanakan mengenai PP Pemerintah Nomor 53 Tahun 2010 mengenai disiplin pegawai negeri sipil, khususnya itu untuk pegawai yang keluar pada saat jam dinas. Ada berapa hari ini, Pak? Jadi kami temukan hari ini total berjumlah 41, Pak. Untuk keterangannya itu 12 memiliki surat tugas keluar, yang tidak memiliki surat 29 jumlahnya. Jadi jumlah total 41. Langkah selanjutnya? Untuk langkah selanjutnya kami akan melaporkan perihal tersebut ke pimpinan kami dan tindak selanjutnya nanti pimpinan yang melanjutkan. Ini untuk kendaraan roda dua aja, kalau roda empatnya biasanya dilakukan juga lah? Ya, kemungkinan, Pak, di lain jadwal akan datang kemungkinan akan roda empat. Untuk sementara hari ini kami khusus roda dua dulu. Ke depan, pihaknya, ujar Abramsyah, akan lebih intensif menggelar razia serupa wan kada menutup kemungkinan PNS pengendara roda empat jua akan dihentikan lantaran selawas ini nang disasar hanya menggunakan roda dua.